Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat siang, Pak. Siang. Apakah betul dengan Bapak Heri? Iya betul. Iya, Pak, saya lihat. Iya, betul. Perkenalkan, Pak, saya Kelina, mahasiswa Stikes Ahmad Dahlan Cirebon. Betul Bapak merasa sesak nafas Iya. dan sulit membuang dahak, Pak? Iya betul. Baik, Bapak, di sini saya akan melakukan tindakan melatih nafas dalam dan batuk efektif. Tujuannya untuk membersihkan jalan nafas dan meningkatkan kapasitas vital dan ventilasi paru. Waktunya 10 menit, tempatnya di sini. Apakah Bapak bersedia? Bersedia. Baik, Bapak, jika Bapak bersedia, saya akan menyiapkan alat-alatnya terlebih dahulu, Pak. Baik, Bapak, sebelum mulai mari kita membaca basmalah terlebih dahulu ya, Pak. Iya, bismillahirrahmanirrahim. Sisinya bisa duduk, Pak? Oh iya bisa. Baik, Pak, saya bantu, Pak. Bentar ya, Bapak, dipasang berlok dulu. Ya. Baik, Pak, saya periksa dulu ya, Pak. Banyak sekretnya ya, Pak. Baik, Bapak, saya ajarkan tarik nafas dalam, yaitu hitungannya 3 kali. Hitungan 1, tarik nafas, tahan, buang, tarik nafas, tahan, buang, tarik nafas, tahan, lalu yang ketiga dibatukan ya, Pak. Iya. Bapak, maskernya dilepas dulu ya, Pak. Iya. Baik, Pak, kita mulai saja ya, Pak. Iya. Tarik nafas, Pak. Tahan, buang. Tarik nafas, Pak. Tahan, buang. Tarik nafas, Pak. Tahan, lalu dibatukan ya, Pak. Pak, ini dibersihkan ya, Pak. Minum dulu ya, Pak. Alhamdulillah, ya, Pak, sudah tidak terdengar suara sekretnya. Baik, Bapak, saya rapikan alatnya dulu ya, Pak. Alhamdulillah, Pak, tindakannya sudah selesai. Mari, Pak, saya bantu, Pak. Bagaimana, Pak, perasaannya setelah dilakukan tindakan? Alhamdulillah lebih enak. Alhamdulillah ya, Pak. Iya. Semoga cepat sembuh ya, Pak. Iya. Saya pamit dulu ya, Pak. Iya.